Бақчабыздың аты болса роза, жооп беребиз эгер бизден сураса. Жан дүйнөбүз жүрөт дайым таптаза, тарбиячы билим менен сугарса, силер менен сыймыктанам дегенсип, тоолор бизди карап турат жылмая. Шаар жери алыс болгондуктан пластилин алып келе албай, мынантип камырга тузду кошуп, теңме-тең тузду кошуп, ага кичине сливка майын кошуп, пластилин катары зыян эмес, бул пайдалуу. Kıdırsan da düğünödün, atpay kırgız bilesin, arulan tüp düğünösün, cengil bolgun bulutay, jerge butun teybesin, baykap turgan adamlar, bali kırgız bilesin. Keçerinde çok da var,